It's beginning to look a lot like Christmas everywhere you go. Take a look at the 5 and 10. It's glistening once again with candy canes and silver lanes that glow. It's beginning to look a lot like Christmas. Toys in every store. But the prettiest sight to see is the holly that will be. Sure, it's Christmas once more. A sva, Laura? Sva. Daj mi nekaj povej. A si ti že napisal pismo Božičku? Nisem, Klara, ti? Ne. A ti sploh verjameš v Božička? Pa se veš, kako je. Ni Božička, ni daril. Dajva mu napisati pismo. Me prav zanima, kaj bo to leto dobila. Zima je in zebe me, ko gledam v nebo. Vem, da v temi iste zvezde nate sijejo. In sprašujem se, ali jih gledaš tudi ti. V snegu iščem tvojo sled, a tebe ni. Kje si z mislimi? Upam, da za Božič spet se srečava, pod snežinkami se znova najdeva. A če lahko srce si nekaj zaželi, moje boš darilo ti. Upam, da za Božič spet se srečava in pod jelko znova se poljubiva. A če to leto eno stvar lahko dobim, jaz le tebe si želim. Zima je in zebe me, ko gledam v nebo. Vem, da iste zvezde tam visoko zate so. Kdo jih zdaj prešteva, ko ti padejo v oči? Kdo zdaj greje ti dlani in kdo noči? S tabo bedi. Upam, da za Božič spet se srečava, pod snežinkami se znova najdeva. A če lahko srce si nekaj zaželi, moje boš darilo ti. Upam, da za Božič spet se srečava in pod jelko znova se poljubiva. A če to leto eno stvar lahko dobim, jaz le tebe si želim. 320, 322, 350. Jaj, visoki so ti stroški letos. Pa še ta inflacija. Ne vem, če mi bo uspelo obdariti vse otroke. Ampak Božiček, kaj pa otroci? Božič brez daril ni pravi Božič. Res je, ampak kdo bo zbral toliko denarja kar čez noč? Že vem, dijaki iz Prešernove, oni so pametni, Podjetni prijazni in še polni novih talentov. in božične energije. Stavim, da nam lahko pomagajo. No, če nam pa bo kdo lahko pomagal, so to definitivno oni. Glej, no, glej. Božiček potrebuje pomoč. Mu lahko pomagaš. Božiček potrebuje pomoč! Ej, a pa mi sploh lahko pomagamo? Ja, seveda, saj smo podjetna Prešernova. Kdo mu bo pomagal, če ne mi? Prestal ti bom solze, to zdaj edino je, kar znam. Ves čas verjamem vate, a nesiguran sem, priznam.
besede, takega sploh se ne pozna. Ko pride strah, me zmede, strah da odnese te drugam. Midva skupaj sva, večja od neba. Vse, kar je tukaj zdaj. Objemi me, ne izpusti me. Ena je ljubezen moja, kratko je življenje, prekratko je. Čista bela duša tvoja, zasuha usta moja, kot voda je. Božiček, Božiček. Smo že obesili plakate. Ja, dijaki so polni idej in totalno za. Na Prešernovi že vse gori. Odlično. Me boli, ostala sem sama, ujeta med nama, brez skrbi. Potaplja se vame, naj naju prevzame, zaupaj mi. Vsa leta bližine, preden izgine vse. Samo ti in jaz veva, kje so prehodi do večnosti, en brez drugega, sva na pol poti. Greva tja, kjer najbolj gori, kot
Zara. Tam ima prodajamo gostilnico. Ja, pa mi lahko delamo pri biologiji. A to že šli več v škole? Pa še naše talento. Pa vse pevski zbor imamo na su. It's Christmas time. There's no need to be afraid. At Christmas time, we let in light and we banish shade. And in our world of plenty, we can spread a smile of joy. Throw your arms around the world at Christmas time. But say a prayer and pray for the other ones. At Christmas time, it's hard, but while you're having fun, There's a world outside your window, and it's a world of dread and fear, Where a kiss of love can kill you, and there's death in every tear, and the Christmas bells that ring there are the clanging chimes of doom. well, tonight we're reaching out and touching you. Bring peace and joy this Christmas to West Africa. a song of hope when there's no hope tonight. Ooh, why is comfort deadly feared? Why is to touch deadly scared? How can they know it's Christmas time at all? Here's to you, raise a glass to everyone. Here's to them and all that is to come. Can they know it's Christmas time and Dobro, a si ti videl to? Božiček potrebuje našo pomoč. Sem ja, sam. Bomo lahko sploh kako pomagamo še? A imaš kakšne ideje? Ja, jaz mislim, da dijaki naše šole bi res lahko naredili neko razliko. Kaj pa Danil? Njegova violinska točka je res odlična.
Kaj pa tista točka od stene? To tudi. Joj, Lauro, kaj bo napisala Božičku? Hej, Klara, res, ne vem, nimam idej. Kaj boš ti napisal? Škaj, mogoče bom napisal, sam sekunda. Aljaš. Čau, Aljaš. Jo, ej, živo, Lauro. Dej, veš kaj, jaz sem slišal, da ti Božičku pomagaš, ne? Pa sem razmišljal, mi imamo neko točko pripravljeno, pa meni se da bilo čisto hudo, če bi jo vključili noter, tako da, lej, če si za... Aha, vidi, da bi prišli z bendom. Meni je to top. Ok. Ok, se bova slišala. Aha, ok, super. No, evo, zakon. Ajde. Sva na vezi. Pozdrav doma. Čau. Jaz ne moram več v temi živeti, jaz bi hodil na sonce, jaz bi hodil tebe mnet. Zdaj ne rabim več ostalih stvari, so še svoje sanje in človeka kot si ti. Mislim, da sem videl že ogromno lepih slik, a po domu sem vasen in
To pa naši profesori govorijo. Ajde, ajde. Svet, ki ga ni, kjer zvezde na nebu ljubezni žarijo le za mlade oči. Ko me pogledaš v oči, v ognju neskončnem telo zažari. Mlade oči so svetle luči, ki dolge noči spreminjajo jutra. Mladih oči veselje in smeh porajata vedre sončne dni. Mlade oči so vsake oči, ki v njih plameni svetloba pomladi. Dobrim ljudem in mladim očem verjela bi vse, zares prav vse. Mlade oči so svetle luči, ki dolge noči spreminjajo jutra. Mladih oči veselje in smeh porajata vedre sončne dni. Mlade oči so vsake oči, ki v njih plameni svetloba pomladi. Dobrim ljudem in mladim očem verjela bi vse, zares prav vse. Božiček! Dijaki so se nama javili, pravijo, da jim gre zbiranje sredstev odlično. Poslali so nam še posnetek dijakinje, poglejte, kako sprejete adresake. O, ta iša, kaj je pamet pridni. Lights on the trees under falling snow. You get a bit closer when the winter's cold. Now I can't wait till you're by my side. All of the best gifts you just can't buy. Wherever you go, you light up the room. I hope that you'll make it back home soon. 'Cause it won't feel like Christmas without you. I wish we were kissing under mistletoe. The stars in the sky just can't match your glow. Now I can't wait till you're by my side. We'll be warm by the fire all night. Oh, I wanna hold you while the bells are all ringing. Want you to be here while the angels singing. Days are perfect when I got you near. My only wish is you here. Wherever you go, you light up the room. I hope that you'll make it back home soon. 'Cause it won't feel like Christmas without you. Wherever you are, you brighten the moon. I hope that you'll make it back home soon. 'Cause it won't feel like Christmas without you. It won't feel like Christmas without you. Jaz sem Tit, nekateri me poznate kakor Titko in sem ponosen član Dunking Devilsov in dijak 4. C. Here we go, 1, 2, and go!
se, da je ljubezen doma na Prešernovi. Nekoga moraš imeti rad, pa čeprav trave, reko, drevo ali kamen. Nekomu moraš nasloniti roko na ramo, da se lačna nasiti bližine. Nekomu moraš. To je kot kruh, kot požirek vode. Moraš dati svoje bele oblake, svoje drzne ptice sanj, svoje plašne ptice nemoči. Nekje vendar mora biti zanje gnezdo miru in nežnosti. Nekoga moraš imeti rad, pa čeprav trave, reko, drevo ali kamen. Ker drevesa in trave vedo za samoto, kajti koraki vselej odidejo dalje, pa čeprav se za hip ustavijo. Ker reka ve za žalost, če se le nagne nad svojo globino. Ker kamen pozna bolečino, koliko težkih nog je že šlo čez njegovo nemo srce. Nekoga moraš imeti rad. Nekoga moraš imeti rad, z nekom moraš v korak, v isto sled. Od trave, reka, kamen, drevo. Molčeči spremljevalci samotnežev in čudakov. Dobra, velika bitja, ki spregovori samo, kadar umolknejo ljudje. A mislite, da nam je rad ali? Ja, isto. Ja, koliko smo zbrali? Zbrali smo več kot dovolj denarja, da pomagamo Božičku obdariti vse otroke. Bela noč me spet objame, občutek me prevzame, ti spomine prebudi, spet se jutra veselim, ko prekrita bo snežna podrobne stvari, so to zvezde na nebu vedo, da za Božič se počutim kot otrok. Bela snežinka se poje, toplina me spomni na moje, oni me stisnejo k sebi, najbolj iskreni objemi, še ogenj kaminu se smeje, ljubezen je ta, ki me greje, solze mi sreče napolnijo življenja tu, ker za Božič sem spet kot otrok. Ko jih vidim nasmejane, obraze vse poznane, v stari postelji zaspim, le doma tako zažarim, naj objemi me spet močno, drobne stvari so to zvezde na nebu vedo, da vsako leto rada vrnem se domov, in bela snežinka se poje, toplina me spomni na moje, oni me stisnejo k sebi, najbolj iskreni objemi, še ogenj kaminu se smeje, ljubezen je ta, ki me greje, solze mi sreče napolnijo življenja tu, ker za Božič sem spet kot otrok. Poglej, Božiček, toliko so zbrali na Prešernovi. Odlično. Sedaj bom lahko obdaril vse pridne otroke. Ampak veste, palčici, bistvo Božiča ni v darili. Bistvo je v tem, da si pomagamo in da smo prijazni drug do drugega. Hvala, Prešernovi. Pričarali ste pravi božični čudež. Daš, iskreno daš, vedno ne dobiš nazaj. Žal je pač tako, nič za to.
skrbi, vse z razlogom se zgodi. Kup dobrih ljudi prileti. Če verjameš v ljudi, ko pogledaš jim v oči, vidi se, čuti se, kaj to je. Če verjameš v ljudi, prav lepo je živet, mar ni. Najdi smer v ljudeh, vredno je. Kdo prijatelj je, vidiš, ko ti je hudo. On roko poda, pazite. Ko drugi te rani, stoji ti ob strani. Ko ti je hudo, s tabo je. Če verjameš v ljudi, ko pogledaš jim v oči, vidi se, čuti se, kaj to je. Če verjameš v ljudi, prav lepo je živet, mar ni. Najdi smer v ljudeh, vredno je. Snow is falling, the fire's warm, the bells are calling, think I know what for. It's the perfect scene, a feeling so evergreen, a special summer